Na ti yuli ti pala maa zuɣu a kuli ha yina yin chaɣ dabiɛm mala. Moto yi niŋ a yiriŋ, yɛlo yɛlo yi niŋ a yiriŋ, baŋ maa yi niŋ shɛm m bi nya daŋa ka kuli a yiŋ ni alaafee. A wali n kpi, naa zuɣu a niŋ mistake kpibu n sɔɣa. To man ku lan baŋ nira ŋan dunia ŋɔ ku lan baŋ ma ŋa ba ŋa ba ti yuli wum ma, amaa ka yom baŋ yɛla lahiya yɛlo ko wum. Okay, it's another beautiful day ka ti alahi kana ti ʒini kpe ni ti zaŋ anfaani shɛli din be ti sambani ni nim di. Zuŋɔ chɛ ka ti a zaŋ paɣibu ti binnamda zaa Duuma ni o ni chɛ ti nyɛvuya mini alaafee zaŋ ti ti ka ti tooi lahi ʒini ʒii ŋɔ tatabo ni ni ti a zaŋ anfaani din beni tin ya na ka di. Ʒii ŋɔ ka ti pii yuli boli Inside Tamale. Inside Tamale nyɛla ʒi shɛli ti ni gahim m-mali tiri yi sambani ni maa ka di kuli nyɛla di yimi na ni di ti kahigiri yɛla din chani viɛnyɛla mini din bi chani viɛnyɛla Tamale ŋɔ tiŋgbani puuni. N yuli m-booni Abu Muaz, a ni tooi boli ma Abu Farid. Zuŋɔ mi ti a niŋ katari ka mali waɣiri ayi duu ŋɔ puuni. Ti mali Abubakar Abdallah ka sokam mi o Bidi. O nyɛla concerned citizen. ka lahi nyɛ politician. Lala n nyɛli ka ti mali Ahmed, o gba zaa nyɛla concerned citizen ka lahi nyɛ politician. Chɛ ka n niŋ ba maraaba kpɛhi na ʒii ŋɔ puuni. Eh, kpamba yi marahabi. Ti kulimina. Eh, zuŋɔ n bɔri ni ti yuli Tamale ŋɔ tiŋ puuni, a yi yuli di zooya ka ti ni paakiri ti loorinima shɛm ti ni duhiri ti loorinima shɛm ti ni bari ti motonima shɛm nti kuli pahi yɛlo yɛlo nima sokam kuli chanila yɛma lee paakini maa is a problem baba maa gba zaa nyɛla problem ka di mi bi taɣira is it that kpamba ban be ya ŋɔ yɛn yɛli ka di taɣi n-kani bee bɛ yɛra bɛ bi wumda ka wula n-tu ni ti niŋ ka tiŋgbani maa chani viɛnyɛla ti zaasa sunsuuni domi ban bari yɛlo yɛlo nim ŋɔ bɛ gba zaaha nyɛla ti mabihi ka ti mini ba ku beni. Ti ban gba bari moto nim ŋɔ gba zaaha ti mini ba zaa n-kulahi be tiŋkuno puuni. So di zooya ka ŋɔ maa kɔɔsiri asidɛnti nim pam. So dini ka ti yɛn doli m-bo maligu bee n-che ka di chani viɛnyɛla ti ti mini ba zaasa. Di zuɣu ka ti gahi nuu pili ti mabihi ŋɔ maa yɛ bi kpɛna ka ti zamli nya wula ka ti yɛn niŋ. ka biɛhigu maa chani viɛnyɛla n-ti ti zaasa domi a yi yuli ŋɔ maa di ka luɣ shɛli polo ti Tamale ŋɔ kɔŋko ka di kuli be maa a yi kuli chaŋ Ankara amaŋmaŋ ni baŋ ni disensi be nimaani ka bɛ lee che ka di kuli yɛn be Tamale ŋɔ ŋuna ka ti yɛn mali kpamba ka bɛ beni tuuli ni yuli n-kana Bigi a sani maa a wumdi yɛli maa di zooya ka ti Tamale ŋɔ ti ni bari ti moto ni shɛm paakin loorinima di zaaha ka di bi niŋ viɛnyɛliŋga. Di mi bi taɣira. Is it that ti bi yɛra bee ti yɛrimi ka di bi di bi taɣira? Ka ti yɛri ka di bi taɣira, so dini n-tu ni ti doli ka lala tuma ka di chɛ. Tɔ! Pɔi ka n yɛn pili n ku mali puhiri suŋ din ka ŋmali n zaŋdi tiri Abu Muaz. Tɔ! A yi lihi a ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli zaŋ sɔŋ ŋɔ maa, yɛlimaŋli Tamale kpamba beni. To amaa a yi lihi ti yɛla bahi bela di ko ka che southern sector maa because din che ka yɛ ti yɛla bahi be di ko ka che southern sector maa a yi lihi Dagbani ŋuna karimbaani maa bahi beni pam sorry for me to use that word eh kavuni maa bahi beni pam so kavuni maa ni beni maa di chemi a yɛn yɛl o yɛltɔɣa ka bi zaŋ zilim balli yɛl o ka yɛl o li kinkansi a ni bɔri shɛm maa bɛ yɛn niŋ because a kana ti lihi kpamba be yiŋɔ n su eh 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 Yes, ti mini ban kuli beni maa zaasa a gba ayi so di malila bukaata a yi kana ti lihi road safety nim beni ka road safety nim ni beni maa bi gba malila bi tuma zaŋ chaŋ pala maa zuɣu yɛltɔɣa din simsi ni a paaki a loori shɛm din bi simsi ni a paaki shɛm so a yi lihi lala binyahari ŋɔ maa zaasa di kɔsiri accident nim pam zaŋ kana Tamale ŋɔ to yɛlimaŋli man mi ni nyɛ shɛm nyɛla kamani ti yi di kpaŋ ti maŋa N di chɛ kaman ti ni zaŋ shɛba zali pala maa zuɣu ni bɛ lihiri ka biɛhisi maa chani tooni maa, di niŋ ka di nyɛla kaman so paakila o loori n-zali luɣ shɛli polo din di bi simsi ni o paaki. Di malila a ni yɛn approach o shɛm. A gba ayi o nti yɛl o, A maŋ palli maa zuɣu ti ni beni maa zalisi gbibila palli maa ka di beni maa. Di zuɣu a yi a yi di mali paaki a loori maa kpiɔŋ ŋɔ, di ŋmanila di naan chɛ ka biɛhigu maa niŋ viɛnyɛliŋga n-ti ti zaasa. Amaa di niŋ ka di nyɛla kaman o yi gbaag o ka ʒiya ni o bom liɣiri na. O yi bi bo liɣiri na yi ku bahi o. So, so kaman a ni yɛli shɛm ŋɔ, is it that eh, di lala maa beni ban ban tu ni bi mali pala zuɣu yɛltɔɣa zaŋ zali. Yes, Ka bi gbaai so ka di ʒe ni shee a bo liɣiri na. Di mi nyɛ shɛm nyɛla kaman wula bɛ ni zaŋ shɛba zali ŋɔ n-deeri li. Amaa road safety nim bi deeri liɣiri ka di ʒiya a paaki la wrong zuɣu ka bi yɛn deegi a liɣiri ni a yoma bi bi deeri liɣiri amaa bini zaŋ shɛba zali ni bi tumdi di tuma maa bani n niŋdi lala kɔrim fahili maa a gba ayi so lala binyahari maa a kana ti lihi domisi so yi paaki kamani misali n zaŋ loori na ti paaki di simsim ni a kana ti yɛli ma yaa o Mr Abdul a ni paaki a loori maa zali shɛm maa di bi simsi ni a di zali la di simsi ni a zali li n ŋɔ to di saha n baŋya amaa di niŋ ka a kana ti yɛli ma ni n yoma Di saha pumpɔŋɔ naŋgban kpeeni ka a na bɔri niŋ na nimaani maa, a gba, amaa bɛ bi zaŋ a zali ni a deeri liɣiri. A nya din chɛ ka lala yɛtɔɣa maa bee wrong parking maa be Tamale pam ti yaɣa maa. Okay, so it means that bɛ pam bɛn bi deerila liɣiri nima Yes, ka chɛri ba ka zaa. chɛri ba. Domin so ku be a a yi taɣi ma zali ka n taɣi eh biɛla maa n di din di simsi ni a yɛli ma shɛm, educate ma well about din bi simsi ni n paaki shɛm. Ni taɣi maa zuɣu bribe ka n taɣi ma di zuɣu a ku lahi tooi n yɛli ma din di simsi ni a yɛli ma shɛm so a yi lihira kaman tamale ŋɔ ti mali mayor ka o beni assembly beni so a lot of people understand laabu so di simsimi ni kaman ti kpaŋ ti maŋa n baŋ ti ni yɛn doli so shɛŋa ka lala wrong parking maa ka di bi na because a yi lihi di konko a yi chaŋ kaman maybe crime A chaŋ Regional Police Headquarters ŋɔ crime office maa ka o yɛn yɛla kaman yelo yelo wrong parking maa din cause accident shɛŋa yiya ŋɔ naanzu dabiɛm ni gbaaga. A ni kuli nya tipa ka o ku kana ti n-ti ku zani ka di yɛn vari ka bɛ yɛn kabi n-zaŋ n-sɔŋ sɔŋ sɔŋ lala ni ŋɔ maa zaasa road safety maa bɛ bana n-tu ni bɛ vihiri lala bini maa bee maybe man gba ŋun kuli nyɛ citizen m-be biɛhigu maa puuni ka kanna ka nyɛli ka di bi tu ni a paaki lala ka zaŋ di yuli maa vari maa zaŋ sɔŋ n gba ni tooi yɛla din yɛn chɛ ka di kuli niŋ viɛnyɛla zaŋ ti ti zaasa. A ni yɛli shɛli ŋɔ di gba beni, amaa Tamale niri ni di pun yɛn pili ka yɛli shɛli, Tamale niri yɛla bahi be di ko pam. Domsi a yi yɛn yɛl o ka di pa ni a bela tuma maa ni ka yɛn yɛl o, di ku gbaai. Di zuɣu kaman man ni lihiri shɛm, kaman road safety nima, bɛ di kpaŋ bɛ maŋa organise workshops n zaŋ ti yellow yellow drivers n zaŋ ti kaman niri kam ŋun mali loori ka a ni tooi attend lala workshop maa ka bɛ educate ti more zaŋ chaŋ kaman din bi simsi ni ti paakiri pala zuɣu shɛm din simsi ni ti paakiri viɛnyɛliŋga shɛm so that din yɛn avoid ti ka che kaman sarati nim zaŋ chaŋ pala maa zuɣu man nyɛ ka di naan niŋ viɛnyɛliŋga pam ti ti. Amaa a lihi a ni yɛli shɛli ŋɔ kaman tipa nim ka vari maa, di zaasa yirila nakpaɣindi n-nyɛ li. Because din chɛ ka yɛn yɛli nakpaɣindi maa, di simsi ka a mali tipa ka tooi mali kaman road safety tools because lala flasher nim maa so that di yi niŋ ka di nyɛ a kanimi na ka a taai ti ŋma bee a loori n-saɣim ka a ni tooi zaŋ flasher maa yina ti zali so that ŋun kam kanna reflector maa o ni daŋ yɛli. Baa zuŋɔ a lihi kaman Tamale tiŋ puuni tipa nim pirigili bi kali. Loori nim pirigili bi kali, yɛlo yɛlo dirɛba nim pirigili bi kali. So so ti eh, ti task force ban za eh, pala zuɣu n n yuuni eh, a mali a mali eh, driving licenses a lala dini maa ŋun a bi tooi niŋdi a yi ka ka bi deei biɛla a sani amaa lala eh, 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 road safety tools ŋɔ ŋun ŋuna bi bi vihiri din Bi bi vihiri din ŋuna, bi bi vihiri di yɛltɔɣa shɛli. Amaa di di malila bukaata ni kaman bɛ yi kana ka a paaki kaman wrong n-zaŋ kaman ka a paaki zali din bi simsi ni a paaki zali luɣ shɛli polo. Di simsi ni bɛ na bɔhi a zaŋ chaŋ lala flashanima maa yɛltɔɣa. A baŋ laa o. Amaa zuŋɔ bɛ yi kana bɛ yɛn bɔhi a lala. Ban din kuli nyɛmi bɛ yɛn nya ni a ni paaki shɛŋa ni wrong ka a paaki maa ni di zuɣu ni yi chaŋ police station. Aba o di saha nyim ŋun bi mi niriba bi bɔri police station yɛltɔɣa di saha nyim ka o di ya ni nyim taba ka mala baɣala a ti yɛn nyɛ o timo so ni bo biɛla zaŋ ti a ka gba deegi to di saha di ku increase mi chana din chɛ ka a lihi kaman ka lala wrong parking maa ka di zooi tamali pam ti yaɣa maa ka binshɛɣu n tahili amaa di yi niŋ ka di nyɛla kaman wula o n paaki wrong ka a taɣi ma zali bee ka a gooi ma zali ka yɛli ma a ni niŋ shɛm maa wrong ka a niŋ maa di zuɣu next time di simsi ni a niŋ ŋɔ bee ka zaligu beni ka di ʒiya a yi paaki lala di simsi ni bɛ zaŋ a chaŋ ka kɔbigi ti di a bɛ tuma di zuɣu maa puuni. So m mina zaasa ti mini chaŋ Ankara bee ti chani Ankara ka nyari ni polo biɛhigu din be shɛm. A yi yuli Ankara polo di zooya ka loorinima so bi cheeri kpɛri o kpee lane puuni a yi yuli bɛ zaaha kpɛmi n-doli taba ka che space shɛli sunsuuni maa ka moto baribi doli li. Lala bini ŋɔ maa di nyɛla law zaŋ ti Ghana zaasa ka ti ni decide ka bi niŋdi li bee di kuli nyɛla kaman ban ni polo maa n-kpuɣili kaman n ŋɔ n-tu ni ti doli soli ka doli li lala. A ni zaŋ shɛli, a ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli zaŋ sɔŋ ŋɔ, di nyɛla yɛtɔɣa karili pam n-zaŋ ti ti Tamalinima. Man mi hankali puuni ni nyɛ li shɛm nyɛla kaman wula ni di yɛla shɛli la m-bala. Road safety nima, bɛ mali, bɛ playiri important role pam zaŋ chaŋ ti pala zuɣu yɛtɔɣa. Di zuɣu a lihi Ankara polo kaman yɛli maa, bɛ biɛhigu bahi be di ko pam ka chɛ ti Tamale ŋɔ. Because a yi lihi Accra police m-mali yaa, amaa a lihi Tamale ŋɔ polinsi ka yaa. Ka di nyɛla bɛ ka yaa maa bi yiya shɛli, bɛ mali yaa maa amaa bɛ ku tooi zaŋ li tum tuma because bɛ ni approach ti shɛm maa is totally wrong. But a lihi Ankara yaɣili maa kaman ni di yɛli maa road safety maa bɛ organiziri workshops n-trainiri ba Citizens maa zaŋ chaŋ din bi simsi ni kaman a paaki shɛm, di simsi ni a doli palli maa zuɣu ŋɔ. So din chɛ ka a nya ka Ankara ka loorinima maa zaa ha pe n-chana ka yɛtɔɣa shɛli ka di puuni m-maan pahi bɛ yi gbaaga bɛ malila penalty shɛli ka a yɛn yo. Lala penalty maa ka 20 cedi bee 40 cedi ka a yɛn yo. Amaa yiŋ ŋuna yes ɛhɛn a ni tooi yoli kaman bɛ yi gbaaga a ni tooi yo 500 Ghana bee 1000 bee 200 Ghana cedi ŋmahinli ka n ti ŋɔ. Amaa ti yiŋɔ bɛ ku gbaag a ka a bo 20 cedis zaŋ ti ba di naam maa. A nya bo? To din chɛ ka a lihiri Ankara polo ka di ŋmana kaman bɛ pala maa zuɣu di niŋla neat maa m-maan pahi bɛ respectirila bɛ citizens ka mi bɛ ni approachiri ba shɛm. But a yi lihi ti yiŋɔ polinsi ŋɔ di ŋmanila kaman bɛ na dii bi baŋ ti ni nyɛ shɛm because Dagbani ŋuna ka vuni maa bahi beni pam. So a yi lihi a yɛn yɛl o yɛtɔɣa ka bɛ zaŋ kukoli mahili ka ku zaŋ kinkansi maa o di yɛn zaŋ li mi tɔɣi lala. Lala ŋɔ maa is it that Ankara polo police maa ban nyɛla training shɛli ka di be di konko ka chɛ ti yiŋɔ police ban beni ŋɔ maa bee di same training ka bɛ nyɛra ka ti zaa biɛhisi lee chɛ ka bɛ doli ti din tu ni bɛ doli ti shɛm because nyini yɛli maybe Ankara Ankara nim maa decency yes di be di konko ka chɛ ti Tamale ŋɔ decency so because of that maa police ni approach ti shɛm di be di konko ka chɛ ka chɛ nimaani okay so n paɣaya eh, chɛ ka n na kana eh, Ahmed sani eh, Ahmed a yuli ti yiŋɔ ti moto nim babu a ku yɛn nyɛ so ka o ku du n-tam high lane n ku du n-tam bee so beni ka o be high lane maa puuni o bi chani speed high lane maa mi di tumi ni ban be nimaani zaasa ni bi chani yomyom amaa bee ka a nya yellow yellow because yellow yellow nyɛla commercial track so ka ka bi ka bi chɛ low lane ŋɔ bahi ka kana ti kpe high lane ŋɔ puuni o ku chani ti nya passenger ka o fiɛm o ŋmaligi kpɛna so nyɛ ninvuɣu so ŋun di be low lane ŋɔ puuni man nyin pun bi chani pam pam ŋuni be o high lane ti swap kpɛna yim so a bi niŋ saha a ni tooi kana ti kpe o ni Lala bini ŋɔ maa din tu ni ti niŋ li shɛm m-bala. To, piligu ti ni zaŋ paɣibu ti kpiɔŋ ni Naawuni ni puhi a pam ka puhi a wumdiba. A kana ti yuli lala yɛtɔɣa ŋɔ maa, zaɣ biɛɣu n-nyɛ li ka ban di tu ni bɛ yina ti zabiri lala yɛlli maa zuɣu ka bɛ fɔnfɔ n-ʒiya bee bɛ ni dibu ti ninvuɣ shɛba bahi ni bɛ yina ti zabiri zuɣu maa. Lala niriba maa yimina nti zaŋ li lɛbi liɣiri bɔra. Ŋun yimina ti bo liɣiri, zaŋ li bo liɣiri su, ka naan chɛ o goli yɔri. So din nim maa, dini n-nahindi ti palli maa zuɣu maa. A kana ti yuli yɛlo yɛlo nima ni ku kanna kpɛŋŋo, yɛlo yɛlo nim ku be palli zuɣu. A bi niŋ saha, a bi niŋ saha a yɛn nyɛla daŋ labi yiŋa ka bi paagi a paabu shee. Ka di ku nyɛla ka binshɛɣu o bi mi palli maa zuɣu din tu ni o doli palli maa shɛm. Passenger loori soli kanna du n-tam high lane zuɣu n-to n-chani biɛla biɛla n-chani bɔri passenger. A tamla high lane maa zuɣu n-chana ka tom chana nyin chanimi bɔri passenger. A ti ku nya passenger saha kam a yɛn ŋmami shee labi low lane nti pun ŋma m-paaki ni a kpuɣi passenger maa. Palli maa mi malimi high lane maa a yi ti tam di zuɣu nimmohi tam shee n-nyɛ li. Di tum ni a chaŋ yɛn nyɛ chaŋ. ka so gba zaa doli bee n gba chana ka o gba chaŋ looley maa a bi tooi chana ka a be nimaani bee a chana a ni tooi chana n ti nyɛ so loori ni mali problem ka o manage li n chana ni o paai fita nimaani n tu ni a be manage a loori maa hali ti paai nimaani ba a kana ti yuli Tamale ŋɔ ti binshɛɣu kam niŋla poor ka di nyɛmi kamani ban nyɛ kpamba yɛn duty niriba bee ban yɛn educate ti ka ti mi lala binyɛra maa bɛ bi niŋdi li. Bɛ mi ni zaŋ shɛba bahi kamani ka a ti lihi Zoom Police ni ku kanna kpe bɛ Zoom Police gbaai paɣa so doo paɣa maa bi chaŋ viɛnyɛla ka bɛ gbaagi o. To yɛn gbaagi o maa ka m pun nyɛ so ni pun ŋoori o saafe m bɔrila yom ni n kana kpe n di yɛn zanila nimaani. A ni pun ŋoori o saafe maa. Bɔɣa niŋ saafi maa. Eh, because bɛ zaŋ n zali ni. Bɛ zaŋ n zali. A a a a wuhiri niriba o bi chaŋ viɛnyɛla ka a wuhiri next time ŋun ka o yɛn chaŋ shɛm. Ka a nyɛ ti ŋoori o saafi. So a ni taɣi o zali ka pun ŋoori o saafi maa bɔɣa niŋ saafi maa. Di zuɣu laa binyɛra maa a ni taɣi o zali maa palli maa bɛ yɛlimi ni a za nimaani so yi kana ti birigi palli maa zaligu ka a taɣi o zali palli maa ni yi niŋ busy A yɛn make la sure ka o zaya. Palli maa yi niŋ less busy. N bi wuhiri a noli ka daa lala Zimpoya shɛba yɛltɔɣa a ni yɛli ŋɔ maa are you sure that bɛ trainiri ba palli zuɣu zalisi pɔi ka bɛ naan kanna ti n-ti zaani nima bee kaman irin tuma kalinsi zuɣu party boys mini ban ku ŋun ku decide o gba yɛn tum because di zooya ka di nyɛ party boys n-tumdi li so hali gba bi go through teeni shɛli ka kana ti za palli maa zuɣu din din di viɛnyɛla m-bala. A nya lala bini ŋɔ maa kaman Zoom police bɛ yuli li mi daŋ kaman yaŋɔnim yuli mi kaman tuma ya ka zaŋ ŋuna sokam ni tooi tum li. Di zuɣu for that matter so yi ku A yi kpɛrila n-tooi ku nya so zuŋɔ ka a mini o ku beni ka biɛɣu ti yɛn neei ka a nya o ni ye uniform n-du palli ti ʒiya ka a bi baŋ saha shɛli a mini o m-bala biɛɣu kam a bi baŋ saha shɛli o ni nya training ti ku mi niriba pam ka di ku nyɛla ŋun ŋuna biɛɣu yi ku neegi a mini o m-bala ka bɛ shɛli ti ku neei ka a nya o ni tam palli zuɣu m pun lɛbi zuŋ poli ŋɔ. N zo so yaa n zo so m be m-boli o yuli amaa Di tooi niŋ ka o wum maa ka baŋ ni ŋun ka n-yɛri maa. Lala zuɣu maa m mini o daa chani Bakat Primary ka man ti ku nyari o ka o ku chani yɛma lee ŋ-ŋɔ biɛhi ku neegi man ti kɔŋ yi o palli zuɣu ka yɛn nya o ka o ku chani yiri ŋ-ŋɔ. Dahinshɛli ka n ti ku baŋ moto n-ŋmani yina ka yɛli hɛi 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 ka n zani kaman bɔŋɔ ka afa ŋɔ ŋun naan pretend kaman irin o bi baŋ ma ka di yɛn Naawuni zuɣu ka n yɛra maa ti ni daa be primary hali ni JSM maa ni dari bindirigu ka m bina zaa di ka o ti ku nyu dam ka o nina kuli mɔhi ka o bi bɔri ni o baŋ ma man yɛl o ai n jɛri n bɔri yuli amaa ban baŋ paŋ so chɛ ka n chaŋ because a yi a ni bɔri ni a yɛn ni niŋ wrong shɛm m bi niŋli because n yɛn niŋ wrong a ni yɛlo yɛlo shɛba zaa ha yin ku vaai zali palli ŋɔ maa zuɣu ka bɛ paaki luɣ shɛli polo din bi tu ni bɛ paaki ka so ku tooi yɛli ba maa lala n-nyɛ li ka ti gba yɛn ŋmɛri kalinsi ya ŋɔ ka so ku tooi yɛli ti because di bi tu ni a yɛn correct nira ka nya ka so niŋ mistake zaya bee nyin maŋmaŋa ka a niŋ mistake n-zaŋ zaya so lala bini ŋɔ maa zooya ti zonim ku bembe din ni maa ti bi nya bɛ ni chaŋ training saha so wula ka ti yɛn niŋ about lala bini ŋɔ maa? Ti yɛn stop lala bini ŋɔ maa faashee politics ka ti zaŋ yihi ti tuma kam ti sector kam zaasa din be ya ŋɔ police n nyɛli sooja n nyɛli zunpolinga n nyɛli hali ti teaching field luɣuli kam zaasa politics pa bela dinni because A ni kana ti yuli NDC ni dira, ban daa beni nyɛ zumpolinsi bɛ zaa be yiŋ ti ʒiya ŋɔ. Ka di ku nyɛla so bi lahi mi a duna palli a ku nyɛ yɔri. A mi gba yi duna bakɔi ka di gbaai ni a bee nyɛ yɔri shee a labi ti do yiŋa n-lahi bɔri tuun shɛli. Bɛ yihi a yuli maa ka zaŋ so yuli niŋ. To lala maa mini di beni maa ti ku tooi zabili. Ti ni ku tooi zabili maa ti ka yaa. To amaa yi ni yihiri shɛba ka yɛn zaŋ shɛba na maa, tirenima ya ba ka bɛ mi palli maa zuɣu zalisi. Yi tireni ba viɛnyɛla ka bɛ gba duna palli maa yaŋa nti mi palli maa zuɣu din tu ni ti tumdi tuun shɛli m-bɔŋɔ. A yi gbaai so ka o ba moto yiriŋ bee ka o doli so shɛli din pa o soli, di bi shim ni a ŋoog o saafi ka deeg o liɣiri bee a pun yɛl o ni yi chani police station. So so eh eh ti gba zaaha ninsalinima ŋɔ ti ku tooi gani zimpolis maa konko. Ti ban gba ku mi kaman di bi tu ni a kpe one way ka a kpe li, di bi tu ni a doli ŋɔ ka a doli eh doli li bee gbaagi a tib tabigu din sani tu ni bɛ zaŋ ti a din yɛn che ka next time maybe bɛ yi darigi a tibili lala kaman bigindi yɛli maa ka a ku lahi buɣisi lala bini. To a yi kana ti yuli lala bɔhi shɛli a ni bɔhi ŋɔ maa ehm ti ninsalinim ŋɔ maa ti ban gba zaa niŋdi mistake nim maa a yi yuli so beni o ko n-shɛla da ka kana n-ti ku niŋ yiriŋ maa and yiŋɔ di zooya pam ka yiŋɔ a yuli ka ti kom beni ti mini tiŋkpannima so beni biɛɣu yi ni o yili o ya n-kana yiŋɔ n-ti niŋ o business ka kuli bee ŋun yɛn kana yiŋɔ. Goli puuni yim, yuuni puli ni yim ka o kanna yiŋ o. Di zuɣu ŋun bi ka binshɛɣu kam taɣi ka ŋun bi mihi o. So ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛmi kaman ti ban be yiŋ ka doli pala maa, ti ni tu ni ti doli li viɛnyɛla. Ka ban bi mi di yɛltɔɣa maa ka bɛ nyara. O yi kana traffic gbaaya zali ka ka sokam zani o gba yi kana o yɛn zanimi. Amaa traffic gbaai ka yi zaya ka so ti gari. Ka o gba ʒiya taamira n-ti lahi nya so ni gari. O yɛn yulimi yaa, ah, di ŋuna di ʒimi ni sokam ni tooi chaŋ. A suhi bɔra ka a chaŋ, a suhi bɔra ka a zaya. So ŋun yɛn chaŋ, o gba zaa a nyami ka o gba chaŋ. So ŋun mi yɛn chaŋ ka yi gbaai o, bannim maa mi bi bɔri ni o wumdi police station maa. A kuli taɣi o zaa yi, a yɛn ti nyɛla a ni deei binshɛɣu o sani. So dinnim maa n-chɛ ka lala binyɛra maa ka ti kɔŋ li chɛbu. And a yuli, Zoom police maa gba di tum ni bi mali suɣulo shɛli. A yi taɣi so zali, o di ti maa wuhi o n-ŋɔ ka bɛ yɛn a doli palli maa. Di zuɣu labi ti doli li. Amaa a yuli bɛ ni niŋdi shɛm, so yɛn kamina nti niŋ mistake maa ka o baŋ o. Ŋun zo m-poli ŋ-ŋɔ baŋ o ka bi garigi o ka chɛ ka o chaŋ bee ka wave o. ka o chaŋ. Baa o ti bi mi nyin ninvuɣ so maa ŋuna, ka bi ni kam o yɛn niŋ taɣa zali o ni taɣa zali nimaani. So so daa taɣi ma laa ka ka n suhu yiɣisi ka n bɔh o, n so n-gari ka n gba chaŋ. Ka o chɛ ka lala nira maa gari naa ka o zani n tooni. Ka n bɔh o, so ŋun chani maa ŋuna wula ka a bi taɣ o zali? Ya bee ŋun niŋla viɛnyɛla? Ka o suhu yiɣisi, maya di chɛ ka a suhu yiɣisi. Ka zabili n-nyɛ li, a taɣimi mi ni a kɔre ti ma, m mi la a ni zaya niŋdi binshɛɣu maa. So a ku tooi zaŋ li nahim ma. A zami ni a kɔre ti ma ni n doli so shɛli din tu ni n doli. Baa ŋun chani maa ŋuna a bi chɛ ka o, a bi taɣi ŋun zali m-pahi n zuɣu ni n wuhi ti zaasa. A chɛmi ka ŋun chaŋ, ŋun pun mila palli maa zaligu ka chani maa bee wula zuɣu ka a bi taɣi ŋun zali? A nya ŋun be wɔbigu zuɣu ka nyin be lɛm zuɣu. Tɔ! Ti vooi kom maa ka labina, wara ayi maa na nyɛla ban be duu ŋɔ puuni. Eh, mi nyɛ yɛtɔɣa maa ni chani viɛnyɛliŋga shɛm. Eh, ti kuli discussiri about Tamale ŋɔ, eh, ti ni bari ti motonim shɛm, ti loorinima shɛm, eh, Zim police wula n-tu ni bɛ be, ti polinsi maŋmaŋa wula n-tu ni bɛ be. Eh, chɛ ka n labina, eh, Abdallah, Naam. ti lala biɛhisi ŋɔ maa di ku yɛn continue ku chana ku chana ku chana. Because ninsalinim maa biɛhi ku neei ti pahirimi, ka Tamale maa maŋmaŋ yɛligiri pahira, ka viɛnyɛliŋga shɛli din lee tu ni ti be maa ka ti bi be li. Di yɛn continue ŋɔ hali ni ti ku yɛn mali chana, a bi pahim ka di ni di dam Tamale biɛhigu pam. A ni zaŋ bɔhi shɛli sɔŋ maa di viɛli pam because a yi kana ti lihi di yɛn niŋ ka zaɣ biɛɣu yɛn niŋda ka taɣibu bi kanna, di saha development ku tooi kana tiŋgbani maa puuni. Di zuɣu man ni nya shɛm nyɛmi kaman wula, eh, ban su fukumsi nim ban be ya ŋɔ, nanima, pastor nima, afanima, di dii pala kaman ban chaŋ shikuru kɔŋko n-ni tooi n organize workshop n-zaŋ ti ka bɛ kana ka bɛ educate ba zaŋ chaŋ din simsi ni ti be shɛm. Although ti ni yɛri ŋɔ, lala eh, workshops maa di organize ya, but din organize maa niriba ala n-chaŋ ti ʒini guli li. Tiŋkpansi ŋɔ niriba ala, domsi tiŋkpaŋ lan kani, domsi a kana ti lihi Savelugu pam mɛmi kpɛna Tamale, Tamale mɛmi gbaai Savelugu dada, ka Kumbuŋ ka Tamale mɛmi gba ka di zaaha kpɛna, a gba o di zuɣu di lahi pa tiŋkpansi. Lala organizations maa workshops dibala ka bɛ chaŋ Savelugu ti organize ka di nyɛla kaman wula o zaŋ chaŋ ti pala zuɣu yɛltɔɣa n-nyɛli. Although di beni, ba din beni maa dibala ka bɛ organize. Di zuɣu a yi lihi kaman di yɛn niŋ ka di yɛn nyɛla kaman lala wrong parking ni zoom police tabili a ni yɛli shɛŋa ŋɔ zaasa di yɛn continue ti bɛ nya development shɛli. Ti ni kuli be shɛm hali a yi kuli go n-chaŋ silimiin tiŋ ti niŋ yuun pishi ka kuna lala na ku yɛn nyɛ Tamale. Di bi di malila bukaata ni kaman ti gba ni chaŋ ti shikuru n-zani shɛli tarigi maa because there are a lot of NGOs ka bɛ beni Ka di nyɛla kaman wula yi sa proposals ti ba ka bɛ lee yi proposal maa ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. Bɛ ni tooi sponsor so daa ka yi market li n organize li gili kaman Northern region ni di tiŋkpaŋ kɔɣili zaasa. A ni nya ka biɛhigu maa ka di taɣi ba. A yi lihi tinim maŋmaŋa eh eh Hajj Mehdi di yɛlila yɛtɔɣa shɛli kaman tinim kpamba maa maŋmaŋa bɛ zaŋ li mi leei kaman bayan din bi yɔri nyaaŋa daabiligu n-lahi nyɛ li. Because a yi nyami ka biɛɣu ni ka so yina bayan dini o yɔri maa ka o ti yɛn kuli ka mali 500 Ghana cedi bee 1000. Yes. So a yi lihi lala binyɛhiri maa zaasa di simsimi ka ti yina nti lihi ti nanima ti tabili kaman afanim ni ban mali asanza nima ka bi yina ti pa committee zaŋ chaŋ lala yɛlli maa polo so that next time bee kamani lala tumtumsa maa yɛn chana a yi nyami ka di pa chani viɛnyɛliŋga a nyɛ bo amaa di niŋ ka di ku nyɛ kamani a n gba vulila n nuhi ʒiya ka a gba vuli a nuhi ʒiya naa zuɣu ti ni bɔri shɛm maa bɛni niŋ zaŋ So kamani n yɛli ti nanim yɛltɔɣa role din tu ni bi play ti pala ŋɔ maa zuɣu ka di chaŋ viɛnyɛla n zaŋ zaŋ ti ti. Ti nanim ŋɔ ban role play bi nyɛmi kaman domi se o ʒimi ti naa maa ŋun ʒimi ti sokam. To zuɣu o ni ʒini ti sokam maa bɛ mi mali secretary nima ka ni tooi ʒini ka boli mayor n ni tooi ʒini ka boli asanza niri kam zaasa ŋun be tiŋgbani maa puuni. Di zuɣu ban nyɛmi ka bɛ mini ba yɛn gbaari saawara ni taba amaa tiŋ naa maa ŋun ku tooi lahi yina ti gindi ni o yɛliya ni n ŋɔ nyɛla ŋɔ ka nyɛ ŋ-ŋɔ. Ŋun din nyam ka o ya a n tiŋgbani ŋɔ puuni n-nyɛ bɛ ni yaa ka zani bi chani shɛm ka chɛ di bi chani viɛnyɛliŋga. Di zuɣu ka m boli na nti gbaai saawara. Ti ya ŋɔ, ti ban kuli beni ŋɔ maa, ti zooya yi ni di yɛri shɛli ŋɔ, police maa gbaaga ka deei liɣiri a sani bee zim police gbaaga ka deei liɣiri a sani. Yinim maŋmaŋ bi nya kaman di niŋ ka polisi gbaag a ka bi deei liɣiri a sani ka zaŋ a paai police station ni di ti tum kaman adalichi maa, di zooya ka bɛ yɛn ni ya ŋɔ ti nanim maa niŋdi ba gaafara bee ti asanzalinima. Ŋun ni tooi kuli yɛli ka salo wum bɛ gbaai lala chaŋ maa ni bɛ doli bɛ timnim na ka bɛ doli na ti nti yihi ba bee ka bɛ ni a zaŋ zaɣila m-bahi bee zaŋ zaɣila bini ti o n-yab ya ka zaŋ yɛli ni a zaŋ zaɣila yɛloyɛlo ti o bee waa o di ŋmɛla careless bee o di niŋla din bi tu ni o niŋ shɛm ka bɛ gbaagi o chaŋ. So ni lala ŋɔ maa zuɣu di niŋ ka poliŋgi gba gbaai so Ka di yi tɛhili ka deegi o liɣiri, a ni tooi galim o? Ɛɛ, a ni tooi galim o ka ku tooi galim o. Domin a yi lihi a ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli zaŋ sɔŋ maa, ɛɛ, tinim maŋmaŋa shɛba ku shɛla da ka tumdi pɔhim maa. Di zuɣu di chɛmi hali polinsi maa maŋmaŋa, a yi lihi Ghana Police Service kaman ɛɛ ti Northern Region ŋɔ, di bahi bahindi Tamale, polinsi maa yi yɛn take action shɛli, dabiɛm mali ba mi. Di zuɣu di dii bi ʒimi ni poliŋa ŋuna o yi ku be Ghana Police Service ŋun di yɛn bribe. Bɛ bi wuhi ba bribe deebu. Ti tiŋgbani ŋɔ maa zalisi maa niŋ kirikiri ti yaɣi. Domsi ti yɛla tomi. Ni yɛn ni ti yɛla tom maa, kamani n yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, n yi tum pɔhim, misaali ka bɛ zaŋ ma chaŋ police station ka n ya ni a doli na n-ti yihi ma, ka penalty shɛli mi kani ka n yo, ka daa bi tɛhi ni kamani di yɛligirimi chani maa. Di zuɣu di nyɛmi kamani wula? Di yɛn nyɛla suɣulo suɣulo. Binshɛɣu kam a yɛn pili li, shee a zaŋ suɣulo pili li ka di kpe puuni ha ka sokam ti baŋ din nyɛ shɛli ka a naan pa zaŋ kinkansi maa kana. Amaa di niŋ ka di kuli nyɛla kaman wula, ti dii pili li ka bɔri ni ti zaŋ kinkansi ti ni bɔri shɛli a ti ku tooi nya li. Di zuɣu a yi lihi kaman a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, shee ti zaŋla suɣulo. Di kuli nyɛmi kaman wula, ti ni yɛn n-le salo maa baŋsim zaŋ chaŋ pala zuɣu, dini n-niŋ most important thing. Ti yi le ba baŋsim maa naagi ka pa baŋya pumpɔŋɔ 100% puuni, almost 80%. Ka ti chaŋ ti leei lala baŋsim maa. Di zuɣu a yi nyam ka pala maa zuɣu hali sarati shɛŋa din beni laa paaki paaki ŋɔ ka di reduce. Amaa di niŋ ka di nyɛla ti bi tooi organize lala binyɛhiri kamani asanza nim bi tooi yina ti organize lala binyɛhiri n zaŋ ti ti di ku tooi reduce. Okay. Yes. Eh, Ahmed, Oh. eh, yaŋɔ ti galinli yɛlo yɛlo nima ka galinli loori duhiriba ban kuli paakiri anyhow pala zuɣu. Eh, Kaman wula ka hankali kuli yɛn deei li kaman ni ku bari ʒiya shɛm ŋɔ maa ka ti ka kaa pa. To, a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa di viɛli pam. Di mi di yɛn chɛmi ka ti yɛli yɛtɔɣa shɛŋa bee ka ti bɔhi binyɛr shɛŋa yɛla din bi tu ni ti bɔhi. A kana ti yuli palli zuɣu bee ya ŋɔ di di tu ni kaa paaki beni. M-paai kaman bɛ ni pii polo. Because ti galisiya. Because galisim population maa beni. Ka a mi a ni chaŋ tiŋ puuni kpe ŋɔ ka yɛn chaŋ ti paaki n loori ka chaŋ ti niŋ ni yɛn niŋ binshɛɣu ka lahi labina nimaani n-ti paagi n loori ni alaafee n-kpuɣi m bini. Amaa ka a ti yuli lala politi maa zaa Pɔi shɛŋa din ni tu ni bɛ zaŋ niŋ lala maa zaa, bɛ kɔhi li. Ka di nyɛ tiŋgbani daanba ŋɔ n-kɔhiri li bee shɛba gba m-mali di yiko shɛli kɔhiri li. Lala politi maa, di pam bɛni nyɛla tiŋgbani daanba ŋɔ kɔhira, ka di pam bɛni nyɛ politicians. Bee ka ti yɛn ni gomnanti polo, ka a ti nyɛ so paɣa ni zaŋ li me jiranbiisa zali, supermarket ka o nyɛ shɛm maa, n-kɔhira. Ka yɛtɔɣa shɛli kuli bi niŋ ka gomnanti so gba ti kana ti deei instead of o kamina ti vihi yihi lala binyɛra maa. n deeli zaŋ ti tingbani maa bee n fɔmi n ʒiya ka gba taamira ni o ti nyɛ poli shɛli gba ni doya nyɛ gomnanti dini ka o gba zaŋ bi gba zaŋ kɔhi so laa nim maa ti ni ʒiya ŋɔ n malila votibu maa biɛɣu yini ni chaŋ ti votiri so ka a mali a ni votiri so di zuɣu a ni votiri so maa yi di ka a chaŋ ti kɔhi poli shɛli yiriŋ la ka n ti kana nam ni ka bi gariga n mi bi gariga maa malila daliri kamani n mi ni yi gariga a gba ti labina a ni garigi ma to din nahi ni ti maa din kuli yɛn niŋdimi zaɣ viɛlli maa din kuli bɛ n kana zaɣ biɛri maa n ko n kanna ka ti ku biɛni domin nyɛma a yuun n ŋuna ka musulinsi galisi a bi bɔri ka je musulinsi n galisi kpɛŋ ŋɔ to musulinsi maa ni galisi maa Pumpɔŋɔ so yɛn niŋla careless palli zuɣu n-ku so, ka bɛ kana ti yɛli ni musulinsi ni ni so o ni kuli kpi maa di naai o saha m-paai, di zuɣu ti cheli ti Naawuni. Ti cheli ti Naawuni maa mi yi ti galisi luɣ shɛli, di kani viɛnyɛla beni. Yi cheli ti Naawuni tiri darigibu bee n-niŋ. Musulinsi maa mi gba zaa yɛli ti mi so yi ku ku so, hali so yi bi nya ka ku so, din tu ni zali shɛli di o. Amaa a yɛn ti nyɛla so ni ku zaŋ loori ŋme n-ku so. Ka bɛ ni bi cheli ti Naawuni kuli maa dali ka bɛ yɛn zaŋ kawan kpaŋ chaŋ ti yihi ti o yiŋnima. Di naan maa, dilan maa mali paɣa ni bihi, wula ka bihi maa yɛn niŋ zooi? Wula ka bihi maa yɛn chaŋ shikuru? Din kpalinla daŋ din ka a nya ka tima valibu bee ka bihi ku be pa daa ŋɔ ni ka ka yinsi bee ka bɛ lahi kuni yinsi ka so kani din yɛn bɔhi ah o ba bɛ daa kuli o ba ka bɛ zaŋ kawan kpaŋ chaŋ n-ti mali kuli maa ka di naai. So kani yɛn yuli o bia maa ŋun hankali ni ku tooi shɛli ka o chaŋ ti niŋ na ŋun niŋdi limi chani maa di na ŋun nyɛmi ka dini n viɛla ŋun mi di tu ni o bɛni yɛli o ni di bi viɛli maa o lahi kana ŋun mi daa ku o maa zali shɛli bi di o a ni tooi ku yuli bakɔi bee goli puuni so ku tooi bi ku so careless ya ŋɔ ka ti ku gɔri chirigirili Di ku niŋ lala, polinsi yɛn kamina ti zani a ni ti ni bɛ niŋ investigation, a ti bɛn wum din naai shɛm. Bɛ ku zaɣila ka bɛ chaŋ ni bɛ yɛn vihi li mi, a ti bɛn nya din naai Ka ti shɛm. zaa ha kuli mi kaman bɛ ni kom ku mɔni ku shɛm ŋɔ ka Ka viɛnyɛla n-nyɛ li. Ka lahi ʒiya ni ti vihi. Ni ka lahi ʒiya ni vihi li, vihi din zaa ka yi lahi yɛn vihi li maa. So a kana ti yuli ti pala maa zuɣu, a kuli ha yina n-chaɣ dabiɛm m-bala. Yes. Moto yi niŋ a yiriŋ, yɛlo yɛlo yi niŋ a yiriŋ, baŋ maa yi niŋ shɛm n bi nyɛ daŋa ka kuli a yiŋ ni alaafee. A wali n kpi. Naa zuɣu a niŋ mistake kpi bin sɔɣa. Bɛ mi sɔɣa a bihi. A bihi ni duna down. Yes. A yɛ problem maa o. So police maa gba ni tu ni bi understand binshɛɣu. Di tum ni bi understand kaman chɛ ti Naawuni maa ti ku deei li. So yi kuli ku so careless ka yi chɛ ka tib darigi o shɛli din tu ni di darigi maa ka di darigi. A nya boo? Ka polinsi ko n-yɛli li, musulinsi maŋmaŋ la ka di yɛli li. Hali musulinsi yɛliya hali ti paai ni a yi bi nya so, a yɛn tola taaya tia zuɣu ka kuli bi nya mi ni so be di zuɣu ka to ka di ka target ka to ka ninsal be di zuɣu ka di gbaag o. Di zaa yoli a tum taali. Di malila tib darigibu shɛli din tu ni di dariga. Amaa musulinsi community ka ti ku be ŋɔ amaa nyama di ku niŋ afa shɛba ban ku wuhi ti lala bini maa noo bani yɛn yɛli ni musulim ŋun ku kpi ni yi chani ti Naawuni. Ka zaŋ daŋ Ka zaŋ ka zaŋ bahi ka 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 di ti di naai. Eh eh sohi maa ka ti sa yɛli yɛtɔɣa shɛli kamani tayiɣisi tayiɣisi zura sokam ku zuriya yɛma lee ka so beni ka a yi zu ni a o yɛn yɛla ni a zaŋ a nubili a yuli maa nuhi puuni eh nubili shɛli a ni bi a ni bi lahi bɔra ka a zaŋli pa ka o ka o chɛ ŋmaai li eh ka n ma bi so ŋun saɣiya ni lala bini maa ni di bi niŋ ka ti mi o yɛri niŋya because ni musulinsi wuhiya din tu ni niri zu ka bi ŋmaagi o o nuu shɛm ka ti a ka musulinsi wuhiri ka ti mi bi ŋmaagi ka so ŋun mi gba nyɛ kaman n ŋɔ kaman yɛn ŋmaagi ka I mali problem with that. N tɛha lala yɛtɔɣili ŋɔ maa n gba daa wum li n mi ni wum li Ankara polo ka n wum lala bini maa so ni zu ka Ankara ban ku sokam ni ku mali o pata maa ka bɛ zaŋ o kana pata shɛli ni ni ka dilan ti ku yɛl o ni o ku yulimi o nubili ni o nubihi maa ni pii nubili shɛli o ni bilahi bɔra ni zaŋ pa ka o ŋmaai li ka o shiri yuli pii ka tɛhila o yɛn dɛm o mi ka o shiri ku chɛ ŋmaai nubili maa. To a kana ti yuli kaman ti ku tooi zaŋla adili maa din kana n-ti kpɛhi musulinsi ni. Domin musulinsi din wuhila nir yi zu din ŋmaari nuu maa shɛm. Di bi piiri nubili shɛli a ni lan je. A ni yɛli di bi tom bi ŋmaari di bi tom bi ka sokam ŋmaari li. Ti malila musulinsi ti malila binshɛɣu ka ti booni li alikaali. Kamani ti ni be Tamale ŋɔ di ti malila alikaali ŋun nyɛ musulinsi maa toondana ŋun ti ni o niŋ vihigu n-ti baŋ Di malila a yɛn zuɣu maa ni yɛn paai shɛm gba ka nuu maa ni tooi ŋmaai. Di zuɣu laa bini maa, di lan gba tibi darigibu ni ku nyɛ shɛli m-bala ka o beni mali darigiri niriba n-yihiri ba zubu ni. Amaa di bi kanna ti kpɛri ti musulinsi ni. Din tooi niŋ gba ka o mali taali di zuɣu. A ni domin a kana ti yuli alikaali n-tu ni o niŋ li bee musulinsi ban toondani yi zaaha ni mi so bee yi zaaha ni ni tiɣi so ŋun tu ni o niŋ li. So chɛ ka n chaŋ Bigis pɔi ka labina ka ti naan kuli ba din kuli kɔɣiri ka bihiri ŋɔ maa zaaha so dini ka ti yɛn doli ti ni maŋmaŋ citizens ŋɔ bee ban tu ni bɛ yuni ti biɛhisi zuɣu ka di chani viɛnyɛliŋga ti zaa n-tu ni ti be saawara puuni n-tumdi viɛnyɛliŋga maa ka di zani ti ti bee wula n-tu ni ti niŋ? N paɣiya pam ni a ni bɔhi ma a ni zaŋ bɔhi shɛli n-zaŋ sɔŋ ŋɔ. A yi lihi din simsi ni ti niŋ shɛm nyɛla di involve-rila a lot of people. Ka di nyɛmi ninvuɣ yino kɔŋko ku tooi niŋ li domin a lihi Tamale galisiya pam. To Tamale mi ni galisi maa kaafin ka yi ti yɛn kpuɣi yɛlli na halli ni sokam ti yɛn saɣi deei li. shee nimmohi pam ka yi niŋ. Di zuɣu man ni lihiri shɛm nyɛmi kaman wula, ti mali asambili mananima, m-mali afanima, m-mali paastanima. Di simsi ni saawara kpe ti mini ba sunsuuni, bɛ kpuɣi saawaranim na ka ti mini ba ʒini n-gbaai gbaari suŋ din simsi ni ti gbaai shɛm, ka ti idikeeti niriba n-zaŋ chaŋ pala maa zuɣu ti ni yɛn doli li shɛm ka biɛhisi maa chani viɛnyɛliŋga ti ti zaasa. Din maan pahi nyɛmi kaman wala, ti zaasa nyɛ hankaya-nima. Di simsi ka a duna palli ka maagi a maŋa. Domsi, kamani Hajj Med yɛlila yɛtɔɣ shɛli, a ni tooi ku n-du palli ŋɔ ka so ku kpuɣi moto wuun ŋun baɣa kani, o ku chanimi. O suhu ni ku bɔri shɛm. So di nim maa zaa pahimi kɔɔsira. Ŋun mini mam maa gba ni chani maa, nyɛvuli ka a mali chani maa. Di zuɣu kamani ti kpaŋ ti maŋ pam ka ti ni tooi yina n-ti gbahi saawara din nyɛ saawara maŋli n-educate niriba hali ti shikuruti maa puuni maŋmaŋa di simsi ni this time around ka bɛ ka bɛ maybe ka Ghana Education Service ni yɛn yina nti ka yes n-ti wuhiri ba nimaani moto nim ni loori nim yɛltɔɣa hali ti universities ŋɔ ti universities ŋɔ ŋɔ to di be nimaani amaa JSS ŋɔ mini primary schools ŋɔ ka di ŋmanila kamani ni SS ŋɔ ka di ŋmanila di kani so Ghana Education Service nima Bɛ gba yi di kpaŋ bɛ maŋa n-lihi nyanya bɛ ni because nimaani ka ti di naan tooi doli ka lahabali maa wuligiri viɛnyɛliŋga n-chana n-zaŋ chaŋ lala pala maa zuɣu yɛltɔɣa n-tɛha. To n Fana West kuli nyɛmi kamani wula m mali puhiri suŋ din ka ŋmali n zaŋdi tira ka puhiri station ŋɔ zaasa ni ti wumdi ban be sambani ni bɛ ku kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ watchiri inside Tamale because bɛ yi kpaŋ bɛ maŋ watchiri li bɛ nya hankali suma ni hankali parisi di puuni. Amaa m pahi m puhiri shishaɣu zaasa nangban yiŋa ni bɛ kpaŋ bɛ maŋa zaŋ chaŋ 19 December maa bɛ yi daa yina N dola number one unit committee maa ka bɛ daa zaŋ bɛ vote zaŋ ti ma. Bɛ yi zaŋ bɛ vote zaŋ ti ma kamani ti ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa m-bala. Tiŋgbuni kpalanzuya ni assembly man so bɛ ni yɛn pii maa ti yaɣili maa na kamani crime mini ti ni yɛn doli so shɛŋa ka lɛbigimsim kana ka di niŋ viɛnyɛliŋga zaŋ ti ti. Di zuɣu m paɣi pam. To Ahmed, saha maa lahi kani. A gba zaŋ a ni kuli yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli ni a ni yɛn puhi so To, ka ti ti chɛ. N tɛha ni puhiya pam. Program ŋɔ maa di nyɛla din viɛli pam ka di yi beni saha kam. Din gba zaa ni pahi n-pahi Tamale wumsim zuɣu. Di zuɣu ti ni yi gbubi ka di kpe ŋɔ bee ka yi tooi booni asanzanima ka bɛ kanna ti pahi n-ku zaŋdi yɛtɔɣanim ŋɔ maa tiri a din yɛn che ka leegumsim kanna bee ka wumdiba maa gba zaa baŋ ni pala maa zuɣu yɛtɔɣa. Kamani ti ni yɛli li shɛm ŋɔ maa, di yɛn chemi ŋun yi bi mi palli maa zuɣu hali ni doli shɛm o m-baŋ li. O ku baŋ ka she dawo shɛla daa ma o pa mili. Di zuɣu program ŋɔ maa ti ni puhi li pam bee ti ni puhi wumdiba zaasa. Ni lahi puhi n fɔŋ ni shishaɣu kam gba zaa be di bela Saɣinari constituency. A mi soli beni ni n puhi n the honorable member ni maa ni ka chɛ ni zaŋ puhi suŋ zaŋ ti honorable Atayisa ni ŋuni nyɛ ti yaɣali maa. Ayi to ti ku tabili o chaŋ ma shi ti o kpe parliament ka ti ka ti yɛ yɛli maa ni chaŋ shɛŋa maa o ni yina shɛm maa di wuhiri ni leegumsim o yi di o puuni ku zabirimi ni o zaŋ leegumsim kana ti constituency maa ni. Di zuɣu ti puhiri o pam ka paɣiri o. Ni puhi yiŋnim gba zaa ka puhi m paɣa ka puhi fɔŋ maa zaa sa. Zuɣu Paɣa maa ka a mali. Paɣa yino ka n mali. So so bɛ sabaa No, so na kani. Okay. So n ba ni zaŋ kpɛ ŋɔ ka wahala ayi maa di bi tooi nyɛ saha kana ka ti ti zaŋ binshɛɣu din be ʒii ŋɔ puuni zaŋ ti ya ka yi ti ma. N dihi tabili ni bɛ yɛltɔɣa maa puuni di yi kuli bɔra din be ka wula yi ni di anfaani din be di puuni. N puhiya pam ka paɣa ni yi nyɛ saha kana maa. Abdallah Bigi nti tabili Abubakar Mohammed Alhaji Med m-bala maa. Ti puhiya pam ka paɣi. Ti kam gba ku yɛn zani ka zaŋ puhiri suŋ ti nir kam ŋun ʒin ʒii ŋɔ piligu hali ni di bahigu, ka ku kpaŋsiri ya jaandee kaman yi saha shɛli kam ku dolila ʒii ŋɔ maa. Di nyɛla ʒi shɛli din yɛn chɛ ka yi di anfaani ka baŋ din ni tu ni yi baŋ shɛli, yi ni bi mi shɛli gba ka yi baŋ li pahi, din tu ni yi guui ka chɛ shɛli ka yi guui, din tu ni yi zaya guui shɛli ka yi zaya. N yuli m-booni Abu Muaz, ti yi gbihiri ka di viɛla, insha Allahu naan yi paai ti zuŋɔ dali. Ti lahi nyɛla ban yɛn be duu ŋɔ puuni n-zaŋ Inside Tamale n-zaŋ tin ya.